Siz әлігі күшілеріні мұнды атмосферада бірінші тапқыр көресіз. Татар шоу бизнесінің шыңгесе, эксклюзив кадрлар, бір кім ішітмеген яңалықлар, сәхнар тұтырмышы, гримсіз артистлар бар тек шоу біз тапшырғында. Яңа шығарылышта біз сізіне Лейсен Гимаева һәм Булат Бейрамовларының тау шаңғысы шоу комплексында түшірілген клип сьемкаларын алып барырбыз. Шоу біз, якшәмбе, кешкі сағат 6-да. 16+.